arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Şu dönemde var ya, koronayı kesmek çok güzel. Şöyle sinirinizi atıyorsunuz, anladınız mı? Sinirinizi kesin. Oh, koronayı kesmek o kadar güzel bir şey ki. Oh, git be dünyamızdan, yetin artık be. Evden maske olacağız, maske ona biz nefes darlığı çekiyoruz, sen biliyor musun? Korona. Ay korona korona çektin dünya turuna. O şarkıyı bilenler var mı? Oy korona korona çektin dünya turuna. Oy korona korona çektin dünya turuna. Ben izin vermiyor. Aa bu ne? Sonra kapak fotoğrafım bozuyor. Çok sinirim oluyor. Yani değiştirmeye çalışıyorum, değiştirilmiyor da. Ne bileyim. Arkadan çocuk sesleri geliyor. Acaba oyna diyor. Aa. Birazdan bir şey diyeyim mi? Anam neyse aman öyle durumdaydı. Ay bir an video durakladı zannettim. Bir sürü aslında taslaklarında o kadar fazla video var ki. Ama göndermiyorum. Neden ben de bilmiyorum. Neden ben de bilmiyorum, tamam mı? Bir daha açalım mı? Açarsak şimdi arkadaki görünecek. O zaman durdururum. Şimdi 5 dakika durdurayım çünkü arkadaki ben bir tane nimeti dinliyorum. Bakın nimet dinliyordum. Bakın göstereyim. Yukarı çık. Ay bir dakika. O zaman burayı açalım. Şuradan açalım. Sorun yok. Bir dakika anladım şu an. Şimdi kardeşimize dikkat. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye. Çok seviyorum. Bye bye. Seviyorum. Unutmayın bunu. Hiç unutmayın, tamam mı? Bana abone olun. Herkese çok teşekkür ederim. Akangiller ailemizde büyüyor. Teşekkür ediyorum. Akangiller ailemiz büyüdü gibi. Yani bir 22-23 abone. Sevgi, saygı ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın canlarım.